We're musicians. I woke up this morning all empty inside. So I got in my car and I went for a drive. As I wiped the boogers from my eyes, I looked up and saw a Dairy Queen sign. So I parked my car and I went inside. But I can't decide, I can't decide what lizard to buy. Should I go with cookie dough or Oreo, chocolate extreme, Snickers bar, cookies and cream? I can't decide what blizzard to buy. I read each blizzard one at a time. You can't decide, but they're all good. I can't make up my mind. Can't make up his mind. Reese's Pieces or a Kit Kat bar. I've done so much and I've come so far. It's come so far. So I take a deep look down inside. But I can't decide, I can't decide what blizzard to buy. Should I go with cookie dough or an Oreo, tropical Heath bar, cookies and cream? I can't decide what blizzard to buy. So many flavors to contemplate. Should I go with M&M or strawberry? Eisige Couplet, gesungen von Hugo Gottschall, Edison Rekord. Dass man heutzutage die Moden muss loben, versteht von selbst ganz allein. Am Sonntag ist alles am Bicycle oben, ob jung oder alt, groß oder klein. Hier fährt eine Lady mit goldblonden Haar, voll Grazie und voller Schick. Ihr raten alle schaffte sie bald 16 Jahre, mit Waden wie Sperling so dick. Ihr fährt eine dicke Riesenmadame, dort stoßt einer wahnsinnig hin. Ist ein großer Klerk mit Kitzklopp an, riecht fürchterlich nach Kerosin. So kann man, wenn's Wetter ist schön, die Leute spazieren fahren sehen. Auf dem Bicycle, Velocipede, amüsiert sie jetzt